والعياذ بالله. АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла Къуръан тӀехь: «لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي», аьлла. Шайн аз пайхамаран аз елла айа ма де аьлла. Шун Ӏамалш шуна хаа а ца хууш, ерриге йоьхна хила тарлуш ю шуна аьлла. Аша пайхамаран аз елла жимма аз айдина аьлла. Тахана пайхамар вайна юкъахь ца хиларх, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дош ма ду билггал цо аьлла хууш вайна юкъахь лелаш. Пайхамаран дашан, хьадисан ахь дуьхьал дош даладахь, ахь цуьнан аз айдахь, ахь и къобал ца дарца, цуьнца хьо реза ца хиларца, ахь хьайн хьекъале и дилларца, хьо пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисан дуьхьал веш ву, оцунна АллахӀ Дала Къуръан тӀехь ма-аллара: «فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم». Кхерийла боху АллахӀ Дала элчан омран хилпало еш берш, дуьхьало еш берш, шайга питана кхачарх я лазош хила долу Ӏазап кхачарх. Питана кхачарна цхьаболу Ӏилманаха маьӀна дина, ша ширк чу эгарна кхерийла уьш аьлла. Ай буьгаш оцу боьхалло, оцу иӀтирадат шайн пайхамар, Ӏалайхиссалам,